Boh ibadat. Ha, karena galak teuh keu donya. Até mantong na donya di dalam. Kiban cara peugadôh donya lam até nyang keu teungoh tabaca jinoe. Ha, bahkan boh tabeudôh taseumayang suboh. Bèk an tajamaah masjid, di rumoh kadang boh teuh. Untuk paih poh 7 baru tajaga. Ha, karena hubbud dunya wa karahiyatul akhirah. Galak keu donya dan beu hana, beu keu maté. Ha, beungèh keu maté, galak keu donya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal khaslatus tsaniyatul lati taqtadit tafarruda 'anin nas fi hadzal sya'ni annan nasa yufsiduna 'alaika ma yahsulu laka minal ibadah. In lam ya'simillahu subhanahu bisababi ma ya'ridu min qibalihim min dawa'ir riya'i wa tazayyuni. Adapun bermula perkara kedua allati yang mengkehendaki ianya perkara kedua akan tapeujiôh droe teuh daripada manusia bak nyoe keuadaan. Nah, pakon payah lé geutanyoe beutapeujiôh droe deungon ureueng? Ya, bah. Ha, karena tameungon ngon Allah, na peue? Na ngon ureueng, na ngon Allah. Ureueng watèe ka toe ngon Allah, nyan hana peulai lé keu manusia. Hana galak. Ha. Nah, meunyoe hana tatoh meungon ngon Allah, galak deungon manusia. Ha. Bahwa sungguhnya manusia itu jipeugöt brok lé manusia keu gata. Ipeupasét oleh manusia di ateueh gata akan barang nyang telah hasil ianya barang bagi gata daripada ibadat. Jadi, ata nyang ka tapeusapat dit na jai, nyang peugadôh tok manusia. Teuma meunyoe manusia tukang peugadôh ibadat geutanyoe, keupeue tameutoe teuma ngon manusia? Ha, keupeue tameutoe ngon manusia? Meunyoe ata nyang tapeusapat nyan habéh gadôh ngon manusia. In lam ya'simillah, seandai jih hana geupeulihara lé Allah. Deungon seubab barang pakon teuma meunyoe tapeutoe manusia gadôh ibadat teuh, gadôh pahala teuh, deungon seubab barang nyang datang ianya barang daripada hadapan mereka itu daripada seruan ria, seruan meuhias-hias. Ha? Na peurasaan ria, nyak deuh bak ureueng, nyak dianggap lôn. Ha, ka meunan ria kan? Ha, tapeugöt-göt ibadat dikeue ureueng, padahai nyan mandum jeuet keu seubab gadôh ibadat. Ha. Tamita keududukan lam até manusia, seusunggohnya ka gadôh keududukan geutanyoe bak di sisi Allah. Gara-gara tamita göt dikeue manusia. Nyang beutôi, mita keududukan di sisi Allah walaupun gadôh keududukan di sisi manusia. Ha, hana peue-peue. Hana ipeureumeun lé manusia beutan keudeh. Kon siat sagai nyan, padum thon sagai dunia. Ha. Walaqad sadaqa Yahya bin Mu'az Ar-Razi, maka sungguh beunarlah peue nyang geukheun oleh Yahya bin Mu'az Ar-Razi, semoga Allah merahmatinya, pada tempat sekira-kira berkata ianya Yahya bin Mu'az, "Ru'yatun nas bisatur riya, wa haula'i zuhadu qad khafu ala anfusihim min hadzal ma'na hatta tarakul mulakah wa tazawurah." Bermula pandangan manusia itu hamparan ria. Ya, jadi, isorot lé ureueng nyan, peue kheun, ka taleueng, ka tapeuhah ria, keubebasan ria. Sedangkan bermula orang-orang zuhud itu sungguh disom lé mereka itu, di ateueh diri mereka itu, daripada ini makna. Ureueng nyang zuhud nyoe sangat geupeujiôh nyang namanya ria, sangat geupeujiôh nyang namanya peudeuh-deuh lagak bak manusia. Sehingga oleh mereka itu ureueng zuhud, geutinggai lé mereka itu ureueng zuhud akan meurumpok ngon manusia, dan geutinggai lé ureueng zuhud akan kunjong-mengunjong. Ha, man, ureueng zuhud. Sebisa mungkin untuk bék geumeurumpok ngon ureuëng, sebisa mungkin untuk bék geuziarah kunjong-meungunjong. Ya. Pakon? Karena watée tameurumpok hinan ka timbul keurusakan. Ya, ka rusak ata ibadat, pahala-pahala ata ibadat bunoe. Peugah sirek luwa, sirek luwa ka habéh. Ha, sapa lé geutanyoe habéh. Nah, ya. Rusak zuhud. Maka tateubiet dari zuhud. Teubiet dari rumoh. Nyan kalau na zuhud nyan. Nyang meunan kalau na zuhud lah teh. Kalau. Jadi, meunyo kana zuhud nyoe, kana pageue nyoe. Kana pageue lam até teuh. Jadi, hana peurasaan galak teuh lé. Beurada lam kawan ramé, beurada lam, peue kheun, dalam, meunyo basa geutanyoe, lam masyarakat. Kendaraan nyang na gadôh tu. Hana. Hana. Karena zuhud jih bak até. Na meuikat até geutanyoe ngon kendaraan nyan. Meunyo meuikat, jangan, jangan zuhud jih. Hana zuhud. Ha. That brat geutanyoe. Karena zuhud nyan bak até. Zuhud, warak kan? Ya kan? Meunyo warak, tatinggai buet nyang syubhat. Meunyo zuhud, tapeumada nyang peureulée sagai walaupun nyan haleue. Ha, ya kan? Tapeumada nyang tidak boleh tidak. Ha, beuna. Ha. Dan hana tacok leubeh, walaupun leubeh nyan haleue untuk tacok, tapi hana tacok. Ha, nyan geukheun zuhud. Zuhud. Ha. Jadi, Abu Hurairah. Abu Hurairah nyan seorang sahabat Nabi yang sangat kaya raya. Kaya raya Abu Hurairah dengan hartanya, tetapi dia masih geukira ureuëng nyang zuhud. Jadi, meunyo meunan, keu le harta secara fisik han jeuet keu saboh tanda bahwa ureuëng, sidroe-droe ureuëng gadôh zuhud. Ha, tetapi ukuran zuhud adalah bak até teuh. Ha, maka lôn peugah bunoe, peue na meuikat até geutanyoe ngon harta nyan? Ha, kiban surah meuikat? Ha, lagée Nabi Allah Ibrahim, Nabi ka mandum zuhud. Jadi Nabi Allah Ibrahim nyan geumiliki 300 ekor unta, 1000 ekor domba. Ha, nyang banjai. Oh, geutanyong, ho taneuk mé? Ilallah, keu Allah. Ha, keu Allah. Maka lam saboh riwayat, ci gata kheun sigoe subhanallah. Ha, nyoe seukian kaméng nyoe jok gata. Ha, man. Ha, sigoe kheun subhanallah nyoe cok keu gata mandum. Ha, nyan ban hana arti harta le. Ha, hana meuikat ngon harta le nyan. Ha. Oh. Nyang geutanyoe ka han tabi. Nyoe sigoe subhanallah, kheun tajok harta mandum han tabi. Tapi karena geutanyoe hana lom zuhud di dalam até teuh. Sehingga hana tem bi harta teuh gara-gara ikheun subhanallah, tapi bupayah ipeubloe ilée. Ha, na péng na harta, na péng na harta, na péng na harta. Ya, begitu. Ha, jadi, ya, tingkat ureuëng zuhud ka lagée nyan. Ya. Jadi, seumaken le harta, seumaken hana meumakna harta nyan bak até. Nah, geutanyoe keutika tapeuleueh, ka taanggab droe teuh ka gaséh, hana peue laén. Ha. Geutanyoe tingkat-tingkat geutanyoe. Nyang ka kujok, peue tinggai. Ha. Habéh, padahai deungon le tajok, le jitong laén. Jadi konsep harta kon lagée satu tambah satu sama dengan dua. Kon meunan. Tapi satu tambah satu sama dengan 11. Oh, konsep harta meunan jih. Konsep rezeki. Sa tambah sa kon dua, tapi sa tambah sa 11. Jadi, tapi saboh tambah 11. Ah. Seumaken le tabi, seumaken le meutamah. Kon seumaken hana tabi, seumaken le kan. Lagée ié jih. Saboh. Ya. Lagée ié meunyoe tapiléh, barô sabe-sabe jih. Tapi meunyoe ié tapeukadan, bak masa nyan ié barô hai tamah. Ya, sabe-sabe beutôi ju-ju. Harta lagée nyan, rezeki lagée nyan. Seumaken le tapiléh, nyan itamong laén, seumaken jai itamong, seumaken barô itamong. Nah, jai lah. Ah, meunan cit ilmu. Ya. Ikot sang kali ke tarikh tu. Cuman ka tua. Meunyoe mada, berarti hana peureulée lé takrif zuhud. Kebutuhan. Hana peureulée lé tu. Bèk igeser daripada takrif lé. Ya. Ya, ya. Lepas tu boh unta, berarti dah kena bèk. Ada elok, bèk teubiet daripada zuhud. Ha. Kan masalah bersedekah juga, yang lain, ya kan? Masalah bèk takrif zuhud. Sebab Zuhud lagée teupah bunoe. Tapeumada abée nyang peureulée, ha, tapeumada abée nyang peureulée. Ha, hana tamita leubeh. Ha. Hana tamita leubeh. Berarti peureulée moto saboh. Ha. Saboh saboh. Ha. Hana tabloe ya saboh. Hana surah zuhud. Ha. Meunyoe surah taleubeh unta saboh. Aduh. Neukheun istighfar juga nak neubuka. Nyan ka mungkin ka dituju kepada takrif zuhud. Ha. Hai, kon boros. Bisa tujuan hal lain. Hai keunak bah bak jalan Allah. Meunan lé bunoe surah. Jadi geuyue meuratéb sidroe ureueng geujok ju unta 10 boh keudroe. Zuhud nyoe kan peureulée kaya. Kon watée ka kaya hana mita até ngon adak nyan. Kan nyan laén Islam. Gadoh hana ka seutôt jadi ikhlas. Masalah unta pala laén Islam. Takrif. Berarti pada dalam ni takrif zuhud. Tetap lah, koi. Nyoe beutôi. Hana meudonya. Hana meudonya. Hana meudonya. Ah. Meunyoe meudonya dak saboh, peue saboh kèh nyang kon hana kira itu, nyang meudonya kan. Saboh kèh makna bak geutanyoe. Ha. Nyang saboh kèh makna nyan kan tu, walaupun harta saboh kèh sagai. Ha. Jinoe harta geuh saboh gunong Uhud harta geuh. Tapi hana meukumat geuh harta nyan. Nyan hana meudonya kira. Ya, ban. Kan lagi istilah kepada zuhud nyan maka jih payah tapeudalam takrif daripada zuhud. Ya, ya, ya. Ha, beri tamong kenal. Apa-apa. Ureueng kaya na zuhud meunan goe nyan. Zuhud. Saidina Utsman ureueng kaya. Oh, prang peue nyan nyang geubiayai keudroe lé Saidina Utsman nyan? Ah, Abu Bakar. Nyan kan, oh, peue kheun ureueng sumbang peperangan nyan. Sigoe prang nyan beh péng triliunan. Geusumbang ju keudroe lé Saidina Utsman. Empat harta lôn mandum cok keu prang tu. Sampai hana lé tinggai harta. Untuk prang. Ah, Khadijah lom. Ah, di na harta tu pubeh. Kon geumita WC, geupeumada. Ha, ha, peumada WC. Ka mita. Nah, betul, Pak Abia. Hana lé. Walaqad dzukira anna Harim bin Hayyan. Sungguh disebutkan bahwa sungguh Harim bin Hayyan berkata lé Harim bin Hayyan bagi Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni manusia yang terkenal di langit, tidak terkenal di bumi. Semoga Allah merahmatinya. Hai Uwais, silna biziarah wal liqa. Hai Uwais, gata jak bak lôn, gata ziarah lôn. Gata meurumpok ngon lôn. Ya. Geulakée beumeurumpok, geulakée beumeutumeung, geulakée silaturahmi ngon Uwais. Faqala Uwais, maka geujaweueb lé Uwais, "Qad wasaltuka bima huwa anfa' laka minhuma." Lôn peusambong ngon gata deungon barang nyang barang nyan itu leubeh manfaat bagi gata keutimbang ziarah dan meurumpok. Wa huwa, dan dianya nyang leubeh manfaat itulah doa di ateueh zahril ghaib. Di ateueh zahril ghaib nyoe, di ateueh ghaib, ghaib nyang saban lagée lahé pada keukuatan. Nyan ban. Jadi, geulakée bak Uwais lé Harim, "Hai Uwais, ka jak-jak bak rumoh lôn," geukheun. "Ka meurumpok taduek-duek sigoe-goe." Geujaweueb lé Uwais, "Lôn peugét hubungan ngon gata leubeh, peue kheun? Lôn peugét hubungan gata deungon sesuatu nyang leubeh meumanfaat keutimbang ziarah dan meurumpok." Peue? Yaitu meudoa. Nah, sabe lôn meudoa keu gata. Dan beu gata teupeue doa lôn keu gata nyoe leubeh manfaat keutimbang meurumpok. Nah, ketimbang meurumpok, leubeh brat manfaat doa. Pakon meunan leubeh brat manfaat doa walaupun hana tameurumpok? Karena bahwa sungguh ziarah dan meurumpok itu memperdatang pada keduanya oleh meuhiah-hiah dan oleh meuria-ria. Takot untuk timbul ria ngon tameurumpok nyan. Nah, meunyoe tameudoa hana lahé ria. Sedangkan meunyoe lahé ria, ka keuh lahé dosa. Nah, sifeuet ureuëng awai. Wa qila li Sulaiman Al-Khawas, dan dikatakan orang bagi Sulaiman Al-Khawas, ketika tiba ia, hina qadima, ketika tiba ia, ketika tiba oleh Ibrahim bin Adham. "Afala ta'tihi?" Neutanyong, "Adakah maka tidak engkau datangi akannya?" Akannya soe? Akannya Ibrahim bin Adham. Maka berkata ianya Khawas bunoe, "La an alqa syaitan maridan ahabbu ilayya min liqa'ih." Bahwa lôn meurumpok ngon syaitan nyang maksiat, syaitan nyang, peue basa maridan nyan, syaitan nyang jahat, leubeh lôn galak keupada lôn daripada meurumpoknya Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham ureuëng keuramat. Ha, pakon han gata meurumpok Ibrahim bin Adham? Han cit. Bahkan lôn leubeh galak lôn meurumpok ngon syaitan ketimbang lôn meurumpok ngon Ibrahim bin Adham. Ha, ban itu. Leubeh galak lôn meurumpok ngon syaitan nyang igoda lôn tiep sabe, ketimbang lôn meurumpok ngon Ibrahim bin Adham. Fastangkaru, maka beungéh itu. Kiban neujaweueb meunan meukeusut. Fastangkaru dzalika min qaulihi. Kiban ka neujaweueb nyan? Mungkin seorang Ibrahim bin Adham nyan ureuëng keuramat nyan. Apakah han meurumpok? Ini kan na beureukat, lahé beureukat geutanyoe. Maka geujaweueb, faqala, "Inni akhafu iza laqituhu an atazayyana lahu, wa iza laqitu syaitan imtana'tu minhu." Karena lôn, bahwa sungguhnya lôn, lôn takot apabila lôn meurumpok akannya Ibrahim bin Adham, niscaya ulôn peuhias-hias droe lôn. Nyan, peuhias kata, peuhias bahasa. Oh, ngon Ibrahim bin Adham. Ka lahé dosa. Dan apabila lôn meurumpok ngon syaitan, ya, lôn teugah daripadanya, daripadanya meuhias-hias. Sedangkan meunyoe tameurumpok ngon syaitan, cit ka tameulawan. Cit ka talawan. Jadi hana lahé dosa. Cit ka talawan ngon syaitan. Nyan ban cara geupeulaku. Apa dengan ngaji? Ureueng-ureueng zuhud nyoe kan ureueng-ureueng nyang ka terbebas daripada ikatan syariat. Ureueng nyan ka geuduek geutapa idéh bak Jabal Abi Qubais nyoe surah di Timur Tengah. Ka bak gunong Lubnan idéh. Ka geupeurasing droe ngon masyarakat. Jadi kewajiban nyang na lam masyarakat hana lé meusangkot, kewajiban Jumat hana meusangkot lé. Karena ka taduek lam teungoh uteuen, pane na teuma. Hana, watèe azan hana keunong su lé. Hana keunong hôi. Meujamaah hana keunong lé. Ha, jadi ureueng-ureueng nyan keuh nyang sifeuet jih lagèe nyoe. Cuma geutanyoe mantong beurada lam masyarakat, ya, kewajiban-kewajiban harus tapenuhi. Oh, nyan hak, ya. Hablum minan nas, hubungan. Hai, zuhud nyan kan batin. Nah, cit mungken kureueng kadang. Itu ureueng laén. Ha, kureueng itu ureueng laén. Meunyoe ureueng nyan cit ka fokus keu ibadat. Ha, ka peunoh zuhud. Ha, geutanyoe hinoe. Ha, mubalot. Ha, memang payah mubalot karena udép lam masyarakat harus mubalot. Leubeh gèt. Imam nyang adil kan leubeh gèt kan? Imam nyang adil leubeh gèt. Kemudian, walaqad laqiya Syaikhil Imam ba'dal arifin, maka sungguh teulah geumeurumpok lé gurèe lôn, kheun Imam Ghazali, nan gurèe Imam Ghazali adalah Abu Bakar Al-Warraq. Akan sebagian ureueng-ureueng arif billah, maka saling mengingat-ingat keduanya hal keadaan zaman yang panjang. Summa da'awa fi akhiri hadasihima, kemudian saling berdoa antara gurèe lôn dengan sebagian ureueng arifin bunoe pada akhir pembicaraan keduanya. Maka geukheun lé gurèe lôn Al-Imam bagi ureueng arif, peue bahasa terakhir bahasa geutanyoe, sigohlom geumeupisah, "Ma udhannani jalastu majlisan ana bihi arja min majlisi hadza." Hana ulôn zan, lôn akan lôn duek bak saboh majlis nyang beurmula lôn deungon nyan majlis itu leubeh lôn harab daripada majlis lôn nyoe. Ha, berarti pertemuan geuhnyan deungon ureueng arif bunoe pertemuan nyang paleng spesial, paleng penting that. Hana pernah geumeurumpok pertemuan selain nyang leubeh gèt dan leubeh penting, melainkan pertemuan antara geuhnyan dengan sebagian ureueng arif. Maka geujaweueb baginya gurèe Imam Ghazali oleh Al-Arif bunoe, "Lakinni," tetapi ilôn kon lagèe nyan. Igata peugah, ha, meurumpok ngon lôn nyan adalah pertemuan nyang paleng bermakna selama udép. Ha, tapi geujaweueb lé ureueng arif bunoe, "Ma jalastu majlisan ana lahu akhwafu min majlisi hadza." Hana pertemuan nyang leubeh lôn teumakot keucuali pertemuan nyoe. Seulama udép lôn. Seulama lôn udép, paleng yo lôn keu pertemuan dua teuh. Nyang geukheun lé ureueng arif. Seudangkan geukheun lé gurèe Abu Bakar, lé gurèe Imam Ghazali bunoe, pertemuan nyang paleng meuyum. Ya. Jadi dua ka beda ilèe, bak geumaknai pertemuan nyan. Ya. "Alasta ta'madu ila ahsani hadisika wa ulumika fatuhaddisuni biha wa tudhiruha baina yadayya wa ana kadzalik wa qad waqa'a riya fabaka Syekhul Imam maliyan." Jadi geusambong lé ureueng arif bunoe bahasa selanjutnya, "Alasta, adakah tiadalah engkau, itu engkau sengaja kepada memperbagus bahasa engkau, nah, dan memperbagus ilmu engkau, maka engkau berbicara akan lôn dengannya bahasa dan dengannya ilmu, dan engkau penampakkan akannya bahasa dan ilmu antara hadapan lôn. Wa ana kadzalik, dan bermula lôn lagée nyan cit. Nah, jadi geutamah lé ubak lé ureuëng arif bunoe. I gata kon gata pakai bahasa nyang paleng gét watée tapeuhaba ngon lôn bunoe. Ha, gata kon gata peugah peungalaman iéleumé gata nyang paleng hayeue ngon dikeue lôn bunoe. Dak lôn lagée nyan cit watée lôn jaweueb bahasa gata bunoe. Ha, bak dikeue. Ha. Jadi watée ka meunan faqad waqa'a riya, padahai ka timbul riya bak tapeuhayeue-hayeue peugah bahasa bunoe. Ha, ka dosa, ka timbul dosa. Fa, kenyang dia meureumpok. Fabaka Syekhul Imam, maka geukliklah gurée lôn kheun Imam Ghazali. Seb treb geuklik. Ha, gara-gara naseuhat lé ureuëng arif bunoe. Summa ghusyiya alaihi. Kemudian lheueh geuklik treb nyan, picam sampai pingsan. Sampai pingsan berarti geutangisi lahé dosa gara-gara pertemuan bunoe. Fakana ba'da dzalika yumassidu bihadzihil abyat. Maka ada ianya gurée lôn, sesudah demikian geuboh tamsé ianya gurée lôn deungon ini beberapa bait.